Nyob zoo me ntxhais, koj lub npe ua? Ua Xoob no puas yog? Koj xeem dab tsi? Koj xeem Moob Ham puas yog? Zoo sab na. Ua li ces hauv koj lub neej ne, koj yuav pem li cas ua? Tsis paub pav li puas yog? Tsis cas na. Ua li ces ua no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Ntawm no yog kuv ib tug me ntxhais, nws lub neej tsis paub xyov nws tau tsawg lub xyoo lawm, yog li ces kuv yuav mus nug nws qhov tseeb saib nws tau tsawg lub xyoo na. Peb cov phooj ywg nej pom no ces thov nej pab chia sẻ deb mus dav ntau na. Me ntxhais, koj tau tsawg lub xyoo lawm? 20 xyoo puas yog? Li txheej li thaum koj me me los loj hlob li no koj yeej ib txwm mus tsis tau kev li puas yog? Ua li ntawd puas yog? Yog li ntawd koj puas yim ib nyuag sawv me ev rau peb saib? Sawv tsis tau li puas yog? Tsis cas ua. Yog li ntawd koj niam koj txiv lawv poob tag, koj txiv lawv nws tau tso koj txiv lawm koj puas tu siab thiab? Tu siab puas yog? Yog li hauv na koj nam ne, nws mus twg lawm koj xav tas koj tu siab tsis tu? Ua li puas yog? Ib tsoom phooj ywg na, cov no yog tus me ntxhais nws tab tom ntsib teeb meem txog thaum nws nyuam qhuav yug pij txog thaum no nws mus 20 lub xyoo nws nyuam qhuav zoo li no xwb. Nws tus tib neeg nws yeej mus tsis tau kev ib txwm li nej pom no na. Nws txom nyem tshaj plaws. Tib hauv tsev neeg nws txiv kuj tau poob lawm, tshuav nws niam mus ua zog, nws tshuav ib leeg nyob tsev xwb nws xav tau ua tsis tau, tshuav tij laug niam tij nyob xwb ces nws tu siab tshaj plaws. Tab sis hnub no kuv ho coj nej sawv daws peb tuaj mus saib nws ib pliag mus ua ib zaj video tso nws xauj. Lwm hnub yog tias nej sawv daws pom tau tias tus nws txom nyem nej muaj dej siab pab tsis tuaj no ces nej txhob siab deb, nej comment bình luận los rau kuv ntawm no na. Kuv txais nej txhua tus tag nrho seb. Me ntxhais, koj txiv poob lawm koj puas nco? Nco kawg puas yog? Hnub koj txiv poob koj pom koj txiv lub ntsej muag zoo cas ua? Koj pum puas yog? Ua li no txhob tu siab na. Ces ntawm no ib zaug no tam sim no tseem tshuav tij laug no niam tij ne, koj nam lawv tseem nyob ces txhob tu siab na. Tshuav txiv ntxawm ntawd txiv ntxawm mam, peb sawv daws sib pab hlub koj na los txhob tu siab na. Ces hnub no nej los pom tus ntxhais no ces nej sawv daws nyob teb chaws twg qhov chaw twg los nej pab hlub nrog nws thiab na. Vim tias nws yog ib tug txom nyem tshaj plaws, nws mus tsis tau kev, da dej los yuav muaj tib neeg pab, ntxuav tes ntxuav taw los muaj neeg pab, tawm rooj muaj neeg pab xwb. Ces ib qhov txom nyem rau nws tus kheej heev. Ces peb sawv daws leej twg muaj lub siab dej siab pab no ces pab tau li cas peb ua tsaug xwb na.